Үтүө күнүнэн мин аатым Уарова Таисия, Тойбохойдооҕу Георгий Макеевич Бессонов аатын сүгэр оскуолатыгар үһүс А кылааска үөрэнэбин. Учууталым аата Иннокентьева Жета Николаевна. Билигин мин эһиэхэ Леонид Попов хоһоонун ааҕар иһитиннэриэм. Суоллар Ийэ дойдубар бааллар элбэх үчүгэй суоллар, улахан кыра аартыктар, уһун кылгас ыллыктар холбоон баран туруору туттан, халлаан устун өрө ыттан, күннүү көрсүөхтэрэ этэ, ыйга тиийиэхтэрэ этэ. Мин санаабар бу үгүс суоллар бары биир сиргэ мусталлар, Москваҕа тиийэн түмсэллэр, бар дьону дьолго сирдииллэр. Бүттэ. Оттон мин суолларым биир сиргэ дьалар. Ол мин оскуолам.